Hati-hati tanam ini di rumah. Anda harus tahu efeknya. Bunda, ada yang tanam ini di rumah? Ya, namanya sirih merah. Tapi Anda harus tahu akibat dari menanam tanaman ini di rumah. Kenapa? Karena ini dia efek baik apabila mengkonsumsi tanaman sirih merah. Yang pertama, sirih merah efektif untuk mengobati batuk. Yang kedua, daun sirih merah juga dapat menurunkan kolesterol. Yang ketiga, daun sirih merah juga bisa mengobati radang mata. Dan yang keempat, sirih merah juga bisa digunakan untuk pengobatan penyakit asma. Dan yang kelima, sirih merah juga bisa dipakai untuk mengobati penyakit jantung. Dan masih banyak manfaat yang lainnya. Jadi, apabila Anda menanam ini di rumah, jangan sampai nggak tahu khasiatnya. Semoga info ini bermanfaat.